Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi bersama saya Uji Itenisi Tutorial bagaimana cara memperbaiki elektronik dengan cepat dan mudah Ini saya khususkan untuk pemula Di sini saya akan mereview sebuah alat pembuka mata lampu LED ya Ini sudah saya unboxing, dan belum saya coba. Ya, alat ini sangat sederhana. Ya, kita akan review alat pembuka atau pelepas mata lampu LED yang ini untuk ngetes. Lampunya ya, apakah hidup atau mati? Lampunya ada dua buah tombol. Tombol pertama untuk menghidupkan lampu LED, tombol kedua untuk menghidupkan elemen pemanas. Ya, oke, akan kita tes dulu. Kita pasang. Oke, okay. sudah kita pasang dan akan kita tes cara kerja. Alat ini ya, kita akan tes dan coba akan kita tes untuk menghidupkan lampu LED dulu, ya. kita masukkan kita hidupkan udah hidup ya dan akan kita tes lampu LED dengan alat ini ya kita akan tes Oke. Okay. Fungsinya untuk menyalakan lampu ya. Kita coba kita ulangi lagi. Ya. Di bagian DC ini Normal ya, yang kedua coba akan kita tes, kita matikan dulu untuk pemanas ya, untuk pemanas ini, untuk melepaskan lampu LED-nya ya, coba akan kita tes, oke, untuk pemanas hidup ya. Kita biarkan berapa menit ya, supaya pemanas ini berfungsi ya? Oke, sudah panas belum? Belum panas, oke. Akan kita tes apakah alat pelepas lampu LED ini berfungsi dengan baik. Ya, coba akan kita tes dan akan kita buka, oke. Sangat sempurna, ya. Alat untuk melepas lampu ini sangat sempurna sekali, ya. ya. Sabur dulu, untuk teman-teman, alat pelepas lampu LED, ya, alat pelepas lampu LED ini berfungsi dengan baik, ya. Jadi teman-teman kalau ingin memperbaiki lampu LED yang mati ya, harus punya alat ini ya. Harus punya alat ini untuk melepasnya. Dan sudah komplit. Dia sudah ada untuk ngetes lampunya ya, apakah hidup dan matinya. Ini ya. Oke, teman-teman. Itu saja sedikit review ya. Alat pelepas lampu LED sangat murah, ini ya, sangat murah sekali dan fungsinya sangat banyak. Oke, untuk teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya supaya tidak ketinggalan notifikasi dari UCI Tenisi. Untuk teman-teman yang ingin bertanya tentang masalah elektronik, silahkan tinggalkan di kolom komentar. Semoga video ini bermanfaat. Saya akhiri saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman semua.